Like, komen, komen. Woi, subscribe kalau nggak subscribe, gua jedotin lu. Kemana nih ojek? Sepi banget ini ojek. Aduh. Udah siang bolong. Sewa gak ada. Aduh. Kacau ini mantar. Parah ini mah. Parah, parah. Udah panas banget. Biasanya jam segini. Aduh. Sewa udah dapet nih, belum. Kemana ya? Tumben-tumbenan ini. Nggak ada sewa. Kacau nih orang sewa mah. Apa gue mancing aja ya? Ojek sepi. Mancing aja deh. Ini dia nih. Sekarang lu kerja buat gua ya. Gua mancing. Mana nih? Nah, sini lo. Bantuin gua, jangan gua mulu, ya enggak? Jagain gubuk gua. Telepon gua ntar. Gua mancing dulu. Cacing ada. Papa dikit juga. Pangkalan sepi. Kita mancing, udah pasang nomor. Kita kalau udah ngojek telepon gua. Ah, mancing aja gua. Anjir, apaan ini? Buset deh lu. Buset. Buset. Apa ini? Buset, parah amat. Kosong dah. Buset. Buset. Apaan ini ya? Buset. Buset. Apaan ini? Buset deh. Mata gue bengkak-bengkak begini nih. Apaan ini ya? Sial banget, apaan ini ya? Buset. Perasaan tadi juga ada orang di sini dah. Lu rumah gue lu depak-depak lu. Lu siapa? Gigi mata lu. Siapa-siapa? Ini rumah gua nih. Ini rumah gua. Lu ngalangin jalan gua. Mata lu taruh di mana? Buset. Lu jin ya? Iya, lu ngeliat apa emang? Ayo. Belum tahu siapa Jawir. Kayak berantem dia ya, begini nih. Mana ini tukang ojek ini? Bobonya mah kopi si Jawir ini. Orangnya kemana ini ya? Nih, gua punya jurus. Ayo keluarin. Alaistot, tenaho-naho. Ayo. Siapa hari orang? Apa ini teman ya? Motornya mah ada ini, sama jaket. Ngumpet kali dia ini. Wir! Nah, ini dia. Wir! Baru segitu. Ayo lagi. Lagi. Nih, jurus kedua gua nih. Set. Jawir, hubungin WA. Sialan dangkalan doang lu, Wir. Dulu. Cepetun. Kat dulu. Nggak telepon. Gaya bener. Diam nih, orderan gua nih ngojek deh. Ya. Lu di mana? Gua mau ngojek nih. Ya, Bos. Anterin gua yuk. Tan lu, gua tungguin lu. Oke. Sialan buat manusia. Gua TW dah. Lu mau berada pakai dikat. Oke, kita tunggu. Diam-diam ya. Gua narik dulu minta duit. Ntar lanjut lagi. Oke? Gua udah mau lu. Dateng lu kemari. Iya, gua dateng. Siapa? Awas lu ya. Manusia loon, jin lawan. Nah.